Дагъустандиз нур гузвай багьа къаш, Куьредин абур. Дере, дере, куьрчег дере, зи зикри цӀигъ квен гваршав дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикри цӀигъ квен гваршав дере. Гегьенш чуьллер, багълар ава, рикӀиз чими тир лап рушар ава. Гегьенш чуьллер, багълар ава, рикӀиз чими тир лап рушар ава. Зи багълар я чи девлет, зи дере, махмуд тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Зи багълар я чи девлет, зи дере, махмуд тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикри цӀигъ квен гваршав дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикри цӀигъ квен гваршав дере. Чи дереда гарар ава, гьамиша хайи шагьвар ава. Чи дереда гарар ава, гьамиша хайи шагьвар ава. Къайи булахар, чилин берекат, къахчун патал зи чашар тар ава. Къайи булахар, чилин берекат, къахчун патал зи чашар тар ава. Зи багълар я чи девлет, чи дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Зи багълар я чи девлет, чи дере, бахтлу тир дере, ширин тир дере, зи играми дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикри цӀигъ квен гваршав дере. Дере, дере, гуьрчег дере, зи зикри цӀигъ квен гваршав дере. чна давамарзава кхьиз роликар «Лезги хуьрер, лезги чилер» лугьуда. И роликра чна къалурзава чи лезги хуьрер, лезги чилер, лезги тӀебиат, и чкайра акъатнавай кьегьал гадаяр, кьегьал рушар. Къе чун акъатнава НуьцӀуьгърин хуьруьз. И хуьр известный хуьр я Лезгистанда. Атана чун школада, юкьван школадин директордин кабинетда. Абдулаким Шахбазович, почётный работник образования Российской Федерации. Еке опыт авай муаллим я. Амма районда авайбуруз чизвай инсан я. Гьада чаз къе куьмек гуда и хуьруьн тарих кхьиз. Адалай гъейри, чи патав ацукьна Загьидин Жамалдинович, им са кьадар йисара Украинада хьанвайди, гьана ада кӀелна, куьтягьна сельскохозяйственный академия, хъсан грамотный агроном я. Лагьана кӀанда, Киевский сельскохозяйственный академия, им и отрасльда, сельскохозяйственный отрасльда известный учебный заведение тир советский вахтунда. Москвадин сельскохозяйственный академия, Питерда авай, Ленинградда авай, гьабурулай атайла Киевский сельскохозяйственный академия известный чка тир. Гьана кӀелна, куьтягьна, гьана Украинада са хуьре кӀвалахна главный агрономвиле, ахпа совхоздин директорвиле кӀвалахна 10 йисуз. Ахпа Советский Союз чкӀана, чкӀана, хтана хайи ватандиз. Хайи ватандани чпи хуьрекай совхоздин директор хьана, алай вахтундани а директордин везифаяр кьиле тухузва. Загьидин стха, лагьана кӀанда, зани Киевда кӀелайди, институт МВД-да. ГьакӀ хьайила чи, гьадани кӀелнавайди Киевда. Гила чун къе таниш хьана, заз ам чизвай тир, ам общественник я, хуьре авай депутат я, лагьана кӀанда, и Абдулаким стхани хуьруьн советдин депутат я, Загьидин стхани я. Ибур хуьруьн общественный уьмуьрда хъсандиз кӀвалахар кьиле тухузвай инсанар я. Загьидин стхади адалай гъейри хуьре эцигнава обелиск. Эцигнавач, ам авай тир? Авай тир, гьам. Ну, реконструкция авуна чна до основания. Абур куьне ахпа подробно лагь. Адаз килиг за, фена Волгоградда цӀай хкана. Ругни. Ругни. Гьа цӀайдал ина вечный авазва, гьабур чун ахпа фена чаз чкаяр аквада. ГьакӀ хьайила лагьана кӀанда, чун лап и хуьруьн халкьди, районда гьуьрмет ийизвай инсанар, инсанрихъ галаз таниш хьана исятда школадин директордин кабинетда ава. Заз абуру къе куьмек гуда ролик кхьиз. Гьуьрметлу Абдулаким муаллим, гаф гузва квез, лагь квез вуч кӀанда куь хуьруькай. Так, гьуьрметлу тамашачияр, къе махсус стхади тухузвай мярекат им гзаф важиблу мярекат я. Чи лезги хуьрер, чи лезги хуьрерин тарих, адетар, къанунар, гьабур чирун, акъваздай несилдиз им гзаф патриотический тербия гуна. Ватандашар яз вердишарна, гьабуруз гьахьтин ватандиз вафалу балаяр, рухваяр хкатун паталди чӀугвазвай зегьмет я. Чазни чи патай махсус стхадиз гзаф чухсагъул лугьузва, им лап къиметлу кӀвалах я, абуру гъиле кьуна ийизвайди. Им чи тарихда амукьдай кӀвалахар я вири, и кӀвалахар, за умуд ийизва, и карди хъсан чаз бегьерарни гуда лагьана. Акъваздай несилдиз дуьз тербия гун патал, абур дуьз рекье тун паталди, и карди гзаф, зун тамашна ютубда авай каналриз акъатнавай, гьа, идалай вилик авунвай кӀвалахризни гзаф за кардал рази я, гзаф бегенмишни хьана ана авайбур. ЭкӀ къе куьн атанва, атайдай чухсагъул квез, чун санмишна чи хуьр рикӀел акьалтна, чи хуьруьз атуна. Вот, ну, хуьруьн тарихдикай са кьве ихтилат исятда ийида чна, ахпа фена ахьтин достопримечательностар, исторический, природный авазвай гьа чкайрихъ галазни куьн танишарда. Вот, хуьруьн тарих, лезги хуьрерин, вообще лезги патарин тарих гзаф зайифдиз ахтармишнава. Вот, гьа кардин патахъай чаз Нариман Шамсудиновича ахьтин са тӀалабун гана, чна са кьуд муаллимди тарихдин ктабдиз материаларни кӀватӀна чи райондин дегь заманадилай инал къенин девирдалди. Вот, ну, рукописный формат уже гьазур хьанва, но ана ихьтин нюансар амазма, амма печатдай акъудна, чапдай акъудна хьиз, ахпа гзаф инсанриз адакай менфят хкудиз жеда, даже ихьтин илимдин кӀвалахрал машгъул жезвайбурузни гьана гзаф хъсан ценный материалар жагъида. Ну, хуьрерикайни эхиримжи вахтара нет-нет ктабар акъатзава, чи хуьрени зи коллега, зати пенсияда авай Аким Юнусовича акъуднавайди чи хуьруьн тарихдикай са гъвечӀи хьтин брошюрка. Вот, «История моего села», там, «Нютюг» лагьана. Ну, гьана гьатнавачир делиларни авазва, вучиз лагьайтӀа а касдизни вири материалар кӀватӀиз хьанвачир, кӀватӀиз хьанва, сад лагьайди чи хуьрерин тарихдикай гзаф кьитӀ я материалар, ихьтин исторический ктабра, первоисточникра гьатнавай. Ну, ятӀани чун умудряться жезва, алахъзава гьанра, куьлуь-шуьлуьйрикай кваз къекъвез жагъуриз. Ну, умуд ийизва, чна чи къуватар вири желб авуна хьиз, хуьруьн тарих хъсан дикъетдивди ахтармишна, тарихдин бинеяр дуьздал акъудна, виридаз машгьур ийида лагьана. Тарихдикай лагьайтӀа, хуьруьн тарих лап дегьнейриз физвайди я. Ида за жагъанвай материалрани, инал са тӀимил кьван материалар за гъанвай, ну, вот, ам ийида лагьана, танишарда лагьана. Ина археологический памятникралай гатӀунна чна ахтармишнар авуна. 1943 лагьай йисаралай 63 лагьай йисаралди Мария Пикуль кьиле аваз археологиядин экспедициядин кӀвалахнавайди Южный Дагъустанда. 1959 лагьай йисуз абур чи хуьрера хьана. Са кьадар вахтунда абуру ина ахтармишунар авуна. Вот, ахтармишунара, гьабурун делилрай чаз малум хьанвай, уже тестикь, научный тестикьарнавай делилрай акурай деда. Ахтармишунар гатӀунва инсанар, гьахьтин гелер аламай чкайрилай. Сифтени-сифте поселение хьанва дагьарда, вот ана хкар янва, чарх авайди я, гьа чархун кӀане, чапла патав ацӀун ам авай тир, кьвед авай, кьвед квай чарх авай, гьа кьведик ахтармишунар авурла, атана гзаф ихьтин кремниевыйдин, яни чахмахдин, вот, хъенчӀин ахьтин кӀарабар, гьайванрин, особенно куьлуь куьчарилай, ну, хипер, цӀегьер, ну, мелкорогатый скот. Вот гьахьтинбур, абур жагъанвазва, и датироваться авурайди, абуру вахт тешкилайди, ада тестикьарзава, 3000 йисан эхирра, 2000 йисан сифте кьилера чи девир алукьдалди. Вот, гьакӀ хьайила, эгер гьа делилар чна исятда гекъигайтӀа, им уже почти 4000 йис жезва, чи яна сифте инсанар яшамиш хьана. Вот первые люди, это период ранней бронзы лугьузва. Вот, буьрунжидин сифте кьилер. А девир гьана какахьзава. Вот, гьадалай къецяй гьана дальнейший нижний слояр лугьузва, историяда, археологияда, кӀаник квай къатар ахтармишнава, Мунчаев лугьудай археологди, вот, 66 лагьай йисуз ам хьанва чи хуьре, 1966 лагьай йисуз. Абуруз ахьтин зурба экспедиция хьайиди я, геолого-археологическая экспедиция тир, абуруз зи имид кӀвале хьайиди я са почти 1000 йисалай виниз кьван, абуру куьгьне ИстичӀа Сийидур кӀаниз кьван и чкаяр вири ахтармишунар авурди. Гьада ахтармишунрай генани дегьнейриз хьанва, гьада чкаяр ахтармишайди. Ада тестикьарзава цӀийи къванцин, энеолитдин девир. Яни 5000, 4000 йис, асир, чи асир алукьдалди, до нашей эры. Пятый, конце пятого, начале четвёртого тысячелетия до нашей эры. Вот, ибур чна гьакӀ хуралай лугьузвай гафар туш, ибур вири тестикь, абур авазва и материалра, абур ктабра кӀватӀнавай материалар я чна. АтӀа са бязи ван хьайибур лугьузва, эхь, НуьцӀуьгъри хуьре акьван дерин тарих авай, ихьтинбур авай лагьана. Вот, гьабур первый поселенияр квел машгъулат хьанва гьана. Гьабур адет тирвал, историяда чаз тарихда тестикьарзавайвал, гьинал яд мукьвал аватӀа, гьинал хъуьтуьл накь чи цадай чка аватӀа, гьа чкаяр осваивать тир ма, ишлемишзавай тир. Вот как раз а вацӀу къерех тирвал, хъуьтуьл чилни, ядни абуру ишлемишиз, гьана абуру земледельческий кӀвалахрал, первые земледельцы, скотоводство. Вот гьадалай кьецӀа абуру заниматься хьанва гьакӀани бортничество. Ну, тамун чӀижери вирт кӀватӀунал. Вот гьа хкар янавай чархни са шумуд, амма делилар къалурзава, ана ма, анал кӀеле чарх лугьузва адаз. Яни чархун кьилел кӀеле хьана. Амма гьа материалар чаз дуьздатӀа, средневековый период гзаф четин жагъизва ма. Вот, гаф, вилик гаф къвезва, гьана чи куьгьне хуьр хьайи чкадал Гуман лугьудай шегьер хьанвай я. Ну, понятие гила шегьер лагьайла чун сразу исятда современный шегьеррин понятиериз килигзава, но средневековье свои особенности имеет. Там даже шегьер эгьлияр гьисабзава шегьер, там агъзурдалай виниз инсанар яшамиш жезвай чкадизни шегьер лугьузвай. Но амма шегьерлай ахьтин зурба шегьер туш, адаз военный городок лугьузва, военный значение авай. На перекрёстках дорог, значит, строились военные городки, вот города, вот как крепости, города-крепости, когда уже с появлением огнестрельного оружия, с этим и связано, да, вот оборонительные стены, там процесс распадалось, значит, и арадал къвезва и къайдадин абур. Вот, гьа кьиледи чархни, гьа шегьерди кьиле авай ханди хьуй, ну, гила чи гъавурда кьун патал, ну, бег хьайитӀа, хан хьайитӀа, ну, ханди, бегди власть чи хуьре хьанвай туш, ина в основном общинадалди яшамиш хьанвайди я. Вот. Гьана правитель города, гьадан къеле хьанва. Гьадан къеледи даже ихьтин фольклорный абурни авай тир, гьадан рушаз булахдал хуьруьн рушарихъ галаз, кесиб рушарихъ булахдал физ такӀанз, гьада буйругъ гана, вичиз кьилди къеледиз булах башлагьана. Гьам чи бубайрив чаз малум хьайивал, вини чӀилихъри кӀаникай дагьарди вини кьил аратӀар лугьудайди ма, тарар авай чка, яни багъ квай чка, аратӀар лагьайди, перевод гьахьтинди я. Гьана цал чарх атӀуз, лотокар аваз, лепе гуз ци вуч-вучиз яд къведай формади, исятда турбаяр аваз гьакӀ тухузватӀа, специально чархуз лотокар атӀана, а чарху и мискӀиндихъ пата гьанал арка алай тир ихьтин. Адаз чаз чида ама хьар квай чка лагьана, но гьам фактически сифтедай ам тир хандин рушал булах. Адаз гьакӀ лугьузвай тир, чӀехи дидейрилай инихъ заз чида, адаз хандин рушал булах лугьузвай чка тир. Ну, булахар абур Къуръандин авачирла, абуру мягьледа авай инсанри ана кӀеве чка яз кьуна, чпиз хьар кутуна, адаз гила поколениедиз хьар квай чка чида. Вот, будто бы гьа хандиз, правителдиз хъсан гуьрчег руш авай, гьаниз ни рушахъди ам условие эцигна, вуч гьадаз гъуьлуьз фида, вуж гьикьван гьалдава гьа чархай экъечӀиз жез хьайитӀа. ГьакӀ ман лугьузва, чархаз кьадарди яна хкар, хкарай винел экъечӀиз алахъна, ну, хкари вини кьил виниз акъатнавач, вини кьилел агакьдалди хкари граница куьтягь хьана, сергьятар куьтягь хьана. Яни гьа версия ишлемишайтӀа, садавайни хкажиз хьанач лагьай чӀал я. Кьвед лагьай версия ава ана, вот душманди атайди я, вот Рим, галлри гьикӀ къахчумайтӀа, гьина вуч гуьзетзавачтӀа, гьа гьикӀ экъечӀна гьужум ийизвай тир къеле ахчун паталди, шегьер ахчун паталди. Будто бы гьам душманди штурмовать авун паталди, мад янава хкар я, и эхирдал кьван хьанач, хабар хьана, икӀ ама лагьана. Ну, ибур версия, версияр я, ну, факт документально гьелелиг тестикь хьанвайбур туш ман чаз, вот, мад са версия ава, вот, гьана хъсан кьацӀар, цӀарар ава ман, чархун цӀарар авай чкаяр. Ну, чаз чизва, Дагъустан машгьур тир, вот, тамун чӀижери вирт кӀватӀзавай тир, виртер кӀватӀзавай гьахьтин абур. Действительно, Дагъустанда гьа девирда гзаф чӀижерни авай тир. Тамун чӀижер, обычный чӀижер, ласими кьван куьлуь жезвайбур, ну, вирт абуру гзаф ценный вирт я. Вот гьаниз вирт акъудиз, жегьилар акьахиз, тӀваникай винелди, кӀула яна, вот, корзинка, и акьахзава цӀилерай винел, юкьвал як кутӀуна, хкарал вегьиз, алхадиз, и дальше гъилер свободно жез, и кӀватӀ жезва вирт. И версия са тӀимил кьван ихьтин реальный версия жезва, вучиз лагьайтӀа Черкек ГЭС-дани ана как раз гьахьтин 500 метрдин кьакьан авай чарх авайди я. Гьана как раз вирт кӀватӀиз, ана Черкек ГЭС-дик дадедини даже са жегьил гада акьахнавайди я, вичиз кӀани руш начагъ ахьтин, «Медовый скал», Ахмедхан Букара повесть кхьенвайвал. Жегьил гада акьахнавайди я, кумух гада, лезги руш квай хьанвай, ашукь хьанвай, а рушаз марфадик гьатна мекьи кӀелахъди, духтурди меслят ганва вирт кваз адаз чай гун. Гьада вирт акъудиз гьанал акьахнавайди я вадеди, там 23 лагьай йисара а девирдин эпизод. ГьакӀ лагьайтӀа за гьанихъни гекъигайди, зун къвезва и версиядал, что гьанани чи чкадини чӀижериз ахьтин сери падни я, рагъ акъваз тийир, вирт, абур рекьер цӀран тийир. Вот, гараллай муькуь шагьвар къукъвазва. Вот гьакӀни хьун мумкин я, вучиз лагьайтӀа гьадалай агъадихъ анал верчи тарар авай чкаяр авайди я. Вот, а верчи тарар кӀаняйни ахьтин хкар ава. Амма даже чи хуьре са барбуруз даже фикирни ганвай туш, чизвай туш. Зазни ама са последний са тӀимил йисара замечать авурди я случайно, ахпа зун внимание килигайла, гьана хкар авазва гьа чкадини. Значит, гьанани, значит, вирт хьун мумкин я, гьана кӀватӀзава. Значит, и дередин хуьрер, вот, Табасаранский Майсумсадик акатай вахтни квайди я, Лезгистан распадаться хьайиди, отдельно, отдельно абур кӀелахъди, и чи дередин хуьрер, Табасаранский Майсумса, исятда хиври табасаранар ма. Вот, и КӀварчагъ хьана бег, вот, Ибрагим бег сифте хьайи, вот, гьада гъилик хьана чи кьуд хуьрни, вот, гьам муьтӀуьгъ жезвай, ада, Табасаранский аниз, бекский владениейриз, вот, табасаранский бегриз. Вот, чи хуьрел ихьтин налог алай. Маса хуьрел хьиз, кӀерецралди пуд саба, 3 киле, гьар кӀваляй 3 киледавай кӀерецар ва векьер бегдин хийирдиз. А так хуьр яшамиш жезвай свободный общинадалди. Вот ихьтин налог гайилахъди и хуьрерик мад хуьрди амачир. Ахпа кьейидалай кьулухъ Мустафа бег хьана ада гада, вот, 1850 лагьай йисалай. Вот Мустафа бег тарихда амукьна гзаф ихьтин баст-къаст ийидай ихьтин жестокий инсан яз, вот, чазни гьам гьакӀ малум я. Вот, гьада гъилик хьана, амма 90 лагьай йисара 19 лагьай асирда рагьметдиз фейилахъди, гьадан гада Ибрагим бег. А Ибрагим бег гьакьван регьимлу кас хьуниз килигна, гьакьван савадлу, ихьтин чирвал авай кас хьуниз килигна, гьадаз кьиле тухузвай гьукумдал халкь рази яз, гьадаз даже хан лагьана, Ибрагьим хан, Кварчагъский Ибрагьим хан лугьуз. Вот гьадани чи халкьдиз просвещение гана, муькуь абурни гайиди я. Вот, гьакӀ 19 лагьай асирда чи мискӀиндани сифте медреса ахъайна, авайди медресади тарсарни ганвайди я. 1877 лагьай йиса бунтарани иштиракчияр ава чи хуьряй, гьабурни чаз малум я, имни ихьтин исторический ам я, ценность я. Вот, ина за Алкьвадар Гьасан эфендиди вичи гада Абу Муслимаз кхьенвай кагъазда Петербургда, ада царский, пачагьдин охранада служитьзавай тир, конвойда, капитан звание аваз. Вот ида са тӀимил кьван ам къачунвай за гьадани. Вот, вуч лугьузватӀа: ютились люди под скалой, в пещере находя покой. В Унютюге властный Абакар скакал верхом, как славный царь. Стал вождь воров Мукуц, и с ним был чиликарский вор Мирим. А в Укуге вор Ашур злодей и Гаджихан прелюбодей. Мазан злодеем стал в Заза, и там же стал лисой Мирза, судьей Самед в Яраге стал, хан в Хакикенте стал Устар. Вот ина чаз малум хьайивал, Абукарни Мукуц лугьудай кас чи хуьряй гьа восстаниеди женгини кьиле акъваздай ксарикай жезва ибур. Вот, 1919 лагьай йисуз иниз, Деникиназ акси восстаниедиз къарагъайди я. Вот, Казимбеев кьиле аваз Зизикуз атана кьушун. 100-120 касдикай ибарат тир. Гьа кьушундиз ина къайдадиз гъана, гьабур жергиниз гьазурна, абур физвай тир Паласада хьайи жергера иштирак ийиз. Ва чи хуьруьнбуруни абуруз куьмек яз, суьрсетдалди куьмек гана. Ва чи хуьряйни аниз кьве кас, кьве стха, чпин кьушуналди кьушундик акахьна фена. Абумуслимни Къазагьмед, Султана гадаяр. Вот, абурукай Абумуслим гьана телеф хьана Паласадин женгера, и Къазагьмедал залан херер хьана, ам хкана хуьре, сагъар хъувуна жерягьри. Дяведиз, Ватандин ЧӀехи дяведиз чи хуьряй 70 кас фена, 70 касдикай 25 кас сагъ-саламатдиз хтана, абурни херер хьайибур гзаф авай тир, абурун арада хер тахьай садни авачир. Вот, амайбур вири гьана гелгачиз квахьайбур квахьна, кьейибур кьена. Значит, пуд пайникай са пай чан аламаз хтайди. Ихьтин къайда даже садазни тахьуй, ну, им гзаф залан дерт я. Вот, авайди. Вот, хуьре са шумуд тухумар ава, вот, кӀуьд дафа гъана тухумар. Вот, НуьцӀуьгъарни гьанал и за лагьай гуманлудай шегьердин развалинарал кӀватӀ хьанвайди и тухумар гьар масана. Амма вини хуьрерай, Курар, Кур хуьрерай, значит, ШпӀеркай, муькуь КуркӀурардай хуьрерай, ина хтанвайбур, Лакардлай хтанвайбур ава. Вот, икӀ гьар жуьре тухумрин тӀварарни къалурна чна, вот, Цветково, Кюринский округдин записар ава, ада фельдшерди авунвай 1869 лагьай йиса. Гьанани ада къалурнавай и тухумарни ва абур квел машгъулат ятӀа, основной ина вилик-кьилик ахьтин чӀехивал ийизвайбур къалурнава, Курарни Лакарар лагьана кьве тухум. Вот. Ну, чи ана гьа 19 лагьай асирда, вот, лагьана кьван медреседи кӀвалахизвай лагьана, чи хуьре, рагьметлу чи баде Шерибанан лугьудай тир, гзаф ихьтин чирвал авай, араб чӀалал хъсандиз кӀелиз, кхьиз, лезгидални таржума ийиз, инсанар самбар авай тир лагьана. Вот 1886 лагьай йиса по семейный списокра чаз малум хьайивал, ана учёный мужи, муллы, ну, фекьи-факъирар, ихьтин кӀел-кхьин чизвай ксар, вот, хьанва, вот, Ашурали, Султан Девришоглы, вот, ам, между прочим, Меккедизни фенвайди кӀвачи-кӀвачи, арабада аваз, вичин араба аваз, Эзбер, Ажибала, Шихемир оглы, Малла Фетуллагь, Мегьамед Кьасум оглы, Малла Юзбек, Салман оглы, Малла Сулейман ва масабур. Имани накьван ихьтин аялризни, къвалцай несилдизни хъсан ам язва. Вот, ну, по переписи населения къачуртӀа чи 86 лагьай йиса, 1886 лагьай йиса переписьда, то есть 86 лагьай йиса перепись сифте авунвай после этот, Кавказской войны. Вот, авазва 89 кӀвал, ана яшамиш жезвай 274 итим, 254 дишегьли. Ну, муькуь переписриз килигайла хьи, къвез, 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 абуру рост населения артух жезва, къвердавай. Вот, вири энерхиз советрин власть тешкилайла хьи, чи анани советрин власть хьана. Вот, сифте тешкилна товарищество по совместной обработке земли лугьуз ТОЗ-ар арадал атай, ахпа артелар арадал атана. Вот, и 33 лагьай йисалай колхозар арадал атана, 28 лагьай йисалай школа ахъайна. Вот, первый колхозни ана председатель хьайиди Бебала лугьуз, Бабаев Бебала, ада сифте тешкилай колхоз. Вот, Ажибала, ну, Загьидинри, ама жезва, бубани, амани председатель хьана. Ва гьадалай кьулухъ уже ислягь уьмуьр башламишна хьи, чирмишна хьи, чи, ама 60 лагьай йисалай чун уже иниз куьч хьана ЦӀийи хуьр кутунва, амани переселенческий политикадалди кьиле фейи вахт я, ата чилер зурзани политикади ам туш, переселенческий политикадалди чи хуьр иниз куьчарайди я дередиз. Вот, Чаз атӀанал стенд ава, гордость нашего села, исятда чи къе чӀалахъди, анални школада чӀехи стенд ава, ана чи вилик-кьилик квайбур, забур тӀварар исятда вирида кьадач, вучиз лагьайтӀа сада тӀвар кьуна, муькуьда тӀвар кьун тавуртӀани, са мекьва ам жедайди я, чна стенд сниматьна хьиз, анал вирида гьабур, гьа стенддал гзаф ценная информация жеда чаз, анал чи учёныярни авазва, хуьряй къвезвай офицерарни авазва, политический руководителарни, партийный, там, советский девирдин руководителарни гьана авазва стенддал. Абдулгьаким стха, и Бейбала, первый председатель колхоза. Ам гьихьтин инсан тир, халкь гьикӀ рахазва? Гьада вуч жумартлу итим тир. Вот, вичи гаф гвай, вичи кар алакьдай, вичи викӀегьвал гвай. Ну, гила виридаз кӀандайвал, гьелбетда, са касдивайни жедай туш, тахсирарни жедай, кӀвалах ийидайдак тахсирарни сабар жедай, гъалатӀарни сабар жедайди я. Эхь, гьада вичин девирда гъалатӀарни хьайиди я, тахсирарни ква, но основной гьадаз къимет гайиди, гьада хуьр паталди, жемят паталди гзаф хъсан кӀвалахар авуна кас я. Гьа вахтара. Гьада Курахский районди Агъмакь авай тир гьа вахтунда, чун переселенцар и новый пока чи калавай чка тир ма има. Ахпа чун гьаниз хтайди. Зи буба Агьмед тешкилнавайди я чи хуьре колхоз. Санай колхоз. Чи хуьре тӀимил фад хьанвай колхоз, амай хуьрез килигайла Южный Дагестанда. Ахпа чи буба Агьмед, МуьцӀуьгъ Бебала, ахпа БетӀиш Агьмед КӀиридав, ахпа и Аббас лугьуз буба авай тир и Агъа СтӀалдал. Ибур кӀеви дустар тир гьа вахтунда, первый председатель колхоза тир ханвай. Абур арада еке дуствал авай тир. Куь хуьре авани ихьтин бизнесменар? КӀан патал яшамиш хьурай, жез хуьруьз Ава, бизнесменар лагьайтӀа, анал примерно абур, зи къуншидал стхаяр я, Сулейманов Нарима, вот, гьада Москвада ахьтин бизнесдал заниматься тир, ну, и последний абурни хьайила ихьтин кризисный ситуацияр абур са мукьвадазни, недавно, мукьвара хуьруьз хтайла ихтилатар хьанва, тӀимил кьван жедизва лугьузва вичиз, а крар патахъайни. Вот, Герей гьада стха, амма Ярославда авай, исятда Москвада авай тир санал гила, амма ина жедизва кьван, маса бизнесдиз переходить хьанва. Вот, гьабурун хтул авазва, чи, ам яз заместитель заместителя президента при федеральном, Дальневосточном федеральном округе. Гьана кӀвалахзава ада. Вот, адазни чаз чухсагъул лугьуз кӀанзава, адани чаз цӀийи школа эцигун патахъай са тӀимил кьван вичивай жедай хьтин са арза-ферзедиз яб гана, са тӀимил кьван вилик акатдайвал, чаз ял гана вилик кутадайвал. ЦӀийи школа эцигзавани? ЦӀийи школа эцигзава чаз. ЦӀи проект жеда, Аллагьди гайитӀа. А проектди къалурна 200 аялдин чка, чи школаяр кӀуьд лагьай йисалай инихъди аварийный состояниеда авайди школа, цлар исятдани землетрясенияр, са чуд авайлахъди чкӀизвайди я. Хуьруьнбуру квел чпи кьил хуьзва. Исятда основной хуьруьн абур машгъулат я, арендаяр гвайбуру арендоватьзава чилер. Вот, салар гвайбуру салар амизва. Арендада вуч сада? Арендада абуру основной шумягъри багълар кутунва. Вот. Но чухсагъул Яралиеваз, вот, гьада кутуна, ну, гьада тӀварцӀихъ, ну, дереда гьакӀ лугьузва ман, гьада тӀварцӀихъ галаз алакъа яз, гьада вилик кутунай кӀвалахар я лугьузва ман. Гьада кутунай багълара исятда чи хуьряй почти 100-елай виниз инсанар физ кӀвалахар. Идалай вилик ахьтин кӀвалахар авачиз, жегьилар, гила арендада, виридаз арендаяр авач кьван, арендада авай са 5-10 кас хизанар, а жегьилар кӀвалах авачиз авай. И совхозар ибур чкӀайдалай кьулухъ. Гьабуру физ Россияда четиндиз, азиятдиз, стройкайрани, муькуь ахьтин чкайра кӀвалахиз, начагъ жез хквез, ихьтин кӀвалахарни ийизва. Гила пакамаз кьахна ина хуьряй газеларни физва, чпи частный машинар авайбурни, семейный даже физва аниз. Вот, къаза галаз чпи. Вот, гьа касди хъсан зарплатаяр гьабурни гузва, чнани даже агитироватьзава, механизаторар вири зи ученикар я, зи школа куьтягьнавай, ЧӀехи пай, гьана 13 кас механизаторар, вири НуьцӀуьгъра гадаяр я, чи школа куьтягьна, ну, чна абуруз труд, производственный технологияда трактороведениени гузвайди, школадин абуруз азаяр чирзавайди ма тракторди, адал рикӀни жезва, и гьабуру кӀвалахни ийизва исятда. Вот. Гьабурни чалай гзаф рази жезвай. Вот. ГьакӀ хьайила пуларни, хъсан пуларни акъатзава абуруз. Ну, нормальный кӀвалахна хьайитӀа, почти 60, 70 агъзурда. Максимум 130 даже. Вацра. Механизатор, пуларни ава. Ина Сургутдиз фена, Сургутдиз фенва, ангьа, Загьидина стха Сургутдиз фейиди, экскаваторщик, бульдозерист яз. Гьам гьана къвезвай 100 агъзурар гадарна, хтана ина, значит, ада ана кӀвалахзава. Экскаваторщикни я, бульдозеристни я, гьи техника хьайитӀани адавай муьтӀуьгъарни жезва. Гьуьрметлу Зайдин стха, куьн Киевдиз гьикӀ акъатайди кӀелиз? За Дербентда тир сельскохозяйственный техникум кӀелайди 76, 75 лагьай йисалай. Ам кӀелна куьтягьайла. Вад йисуз кӀелнайди. Да, отличием куьтягьайди за. Ахпа вопрос хьана, гьиниз фидайди кӀелиз. Ахпа дахъ лагьана хьи, захъ пул авай туш лагьана, Российский ватахана лагьана, заз авай туш. Ма зун цӀукьуник атӀа, а вахтунда справочник авай, куда поступать лагьана. Виридалай регьят чка Дербентдай акьахна, Киевда вуза тир. Вот, ахпа единственный экзамен Киевда тир биология. А биология заз эгер диплом с отличием, с отличием са экзамен ахкъузва тир. А Москвада химия тир. Москвада лагьанзава химия заз микьва слабый лагьанзава, вадар аватӀани, ну, уверен тушир. Биология заз хъсан чиз тир. Киевдиз фейила вокзалдик авурна картада килигна, гьиниз фидатӀа, гьина фена документар ахтана. Са экзамен биологияда, гьамни муаллим ан са пуд кас ацукьнавай тир. Гьабурук сад лагьана хьи, вопросар гуз заз ахьтин четин. Эхир за адаз лагьана, вы задаёте мне вопросар лагьана, не по программе. Ала, ахпа, ну, а ты что, всю программу знаешь, что ли? За он, ну, по крайней мере, готовился. Идани хъийиз, ламру сизятин рикӀел аламзи, икӀ хъийиз, са тӀуб эцигиз, вопрос гуз заз. За сразу жаваб гузва. Вад вопрос подряд. А кӀвалах галай са яш хьана, это, хвена, не мучай парня, он уже на пять ответил, акъалзава лагьана вуч. Я на пятёрку, всё. Сразу хьана. Ну, а вахтунда икӀ эхир, акъучӀайла шадвал, нихъ галатӀа пайни кӀанда эхир. Ну, са касни авач, я дах авач, я бах авач, я са касни авач. Вот. ГьакӀ хьана кӀелна, гьана кӀелна куьтягьна за, гьана с отличием кӀелна куьтягьна за академия. Вот, академия. Мус куьтягьна академия? 80-й год, 75-й год поступать хьана за, 80-й год куьтягьна за. Ахпа гьана кӀанда, гьа вахтунда тӀимил кьван дарвал авай тир ман ихьтин магазинра, Киевда магазинра вири шей авай тир. Украина виридалай девлетлу республика тир вахтунда. Магазиндиз фейила як са шумуд сорт, колбасаяр са шумуд сорт, алукӀдай парталар ваз кӀани жеда. За гьана кӀелдайла, ина жагъин за парчаяр авайди, за мукьва-кьилийриз, гьабуруз рахкурай посылкаяр, абур. Гзаф хъсан климат, Киевни гьихьтин хъсан мягкий климат авай чка я. Ахпа хъсан чка тир, ахпа чи преподавательский составни хъсан тир, чирвал хъсан гузвай институт тир МВД-дин, ам яз филиал тир институт тир, а головной вуз ана авай тир, Москвада авай тир, ина филиал авай тир. Ахпа куьне институт, академия, сельскохозяйственная академия куьтягьна. Куьтягьна, зун направить авуна по направлению, с отличием направить авуна хуьруьз кӀвалахиз. Гьана Бориспольский район, Киевская область, Воронковда хуьруьз. Гьана за сифте главный агроном хьана, с 80-го по 89-й, ахпа зун хьана директор до 2000 года. Директор хьана шумуд йис хьана? 11 йис хьана зун директорвиле. Ахпа анва халкь гьихьтин тир? Халкь лап хъсан халкь я, авай гаф лагьана кӀанда. Заз ингье зун маса национальность лагьана, вун ина атана, икӀ лагьана, гьич са кас хьанвай туш. Вот, единственный икӀ руководительри са тӀимил кьван икӀ, и чӀалан патахъай заз икӀ нагрузка ийизвайбуру, украин чӀалал рахух. А, эхирда, эвелдай ва. Эхирда, да. И начиная Советский Союз чкӀала. 95-й годдилай гатӀунна, до 2000 года, гьа ихьтин ихтилатар ийиз хьана, икӀ лугьуз туда, авачиз. И мад заз кӀвалахни хьайила, ана зи папазни кӀвалахнавай тир, вири нормальный, и ихьтин проблемаяр заз ана хьайи туш. Даже ингье до последнего и дяве жедалди, Захъ галаз кӀвалахур главный экономист, муькуь главный агроном, гьабуру чеб ацукьна, нет, хъвадай вахтунда WhatsApp-дай кутуна, Жамалдинович, мы хотим с тобой выпить лугьуз, рюмка яхъ лугьуз, гьана чпи зегер ийиз авурди тир. Гила и сеферда зегер авурла, лугьузва хьи, Жамалдинович, не звоните нам, вот нас подозревают в измене и так далее. Гьакӏни связь, абурухъ галаз амач. Вот, гьакӏ халкьарикай пис гаф лугьуз жедач, халкьдикай положительный а вахтунда тир, гила белки маса кӀвал къвен жеда. Куьн хтана иниз, куьн хьана директор. Ва зун хтана, куь рикӀел аламатӀа, 2001 годдиз заз и кандидатура эцигна тир на должность главы района. Ва зун ина хьайи туш. Точно? Ва за служить авурди я аялда Казахстанда, ахпа и Советский Союз чкӀайла, зун акъатна Пермский крайдиз. Гьана пенсиядиз фейила кьулухъ хтайди я и Дагъустандиз. 2001 годдиз заз и кандидатура эцигна на должность главы района, Бутаев Низами Ниязович тир гьа вахтунда. Вот. Ну, заз чизва зун жи дережа чӀал. Это понятно было, когда посторонний человек приехал, вдруг тебя выберут, да? Но цель задачи была для того, чтобы рекламировать себя, показать себя, что я такой человек есть. Да, это задача. Это получилось. Все узнали, всё это понятно, да. Вот. А потом уже Низами Бутаева заз лагьана хьи, и зал чал амаз лагьана хьи, и районда ваз кӀвалах гуда туш. Ну, хорошо, ну, Аллагь. Квез чизани, квез кьулухъ, квез вуж жезватӀа. Да. Вуж жезватӀа. А, Кучма жезва. Кличка. А, Кучма, ам яз тир президент Украины. Да. Сотнич гана квез. Да, ам Украинада хтавайди яз акуна. Да, да. Квез квел квез ачмал? Ва, ва, да, да. Вердиш хьана. Чи гьаниз Урусра атана, станция ремонт ийиз, центрда ава. Ахпа за лугьузва, арза це абуруз лугьузва, чи муькуь трансформаторди предохранитель только. А как вас представить? Они знают, он, скажи, Кучма сказал. Они знают. Так, ахпа, за мне уже, ну, надо семью содержать. А, за син хуьруь кимел са магазин. Ахпа за къучун гадайриз автобус. Автобус, говорит, пуд йисуз за Махачкъаладиз рейсер хьана. За рулём, хотя имею два высших образования. Учебное, кроме агрономического, есть юридическое образование, ещё юрист. 2008 годдиз Имам Низамудиновича Яралиев вичи эверна заз, вичин кабинетдиз, лагьана, я слышал про тебя, я знаю, кто ты есть. Давай будем работать. Давай, гьадалай, гьадалай гана кӀвалах, кӀвалахзава яваш-яваш ихьтин. Агалкьунарни авач дуьз лагьайтӀа. Зун гьа вахтунда инвестор жагъурна, Москвадай са инвестор атана, гьада гъиле хъфена. Вот. Но Имам Низамудиновича шумудра лагьайди я, вот если тебе там плохо, переходи к нам. Зун маса касдиз гаф гайила, масадахъ репетиш лагьана, исятда гьана авазва, кӀвалахзава, за, что могли сделать, за 12 тонн вершерун як арадал гъана, маса гана. Ахпа 6000 гьуьндуьшка чӀехи авуна. Са йисуз вай, и гьатуди. Башламиша, зун атана, квек гьуьндуьшкаяр къачурди. Да. Ада гунни ужуз тир. Да. 1000 манатдай гузвай хьи, 3 кило къвезвай хьи. 3 кило, 3 кило къвезвай хьи, да. Ахпа хвейила, хвейила, абуру къаса, 10 килояр къаса. Да. Гьуьндуьшкаяр, хъсан гьуьндуьшкаяр. Куьне абур хуьн вучиз чеб хъсан кӀвалах туш? Иск лап доходный кӀвалах я, хъсан кӀвалахни я, кӀвалахдикай чӀехизвач. Смотри, гила гьикӀ хьанатӀа инал чна. Агъа еке ферма я. Да, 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 гьам вири готовый я. Газарни авайди я, экверни авайди я, кормушки, поилки, вири авазвайди я, вири подготовленный я. Исятда хкана кӀанзава, можно вырастить. Это раз. Исятда вири чна лугьузва хьи, все пошли туда работать. За лугьузва, я буду давать тебе сутки 1500, а 1000 гузва, по-моему. Ша кӀвалахал. Валлагь, лугьузва, ам дустагъ. Вучиз лагьайтӀа, живой шей, верш хуьз хьайитӀани, жугъу хуьз хьайитӀани, надо каждый день там. Исятда авазва за и калер хуьзвай гада авани сад. Вот, ада вичин калерни ава, сад мел кьвази калерни ава. Гьабур гьада килигиз, там кӀвалахдикай касвач, гьана муч хъваз хьана исятда кӀвалахар. Вот, инсандиз исятда жавабдарвал къачуна, вот, цӀи вуч лагьайтӀа, первые сутки надо температуру держать 34 градуса. Заз, багъишламиша, зун полковник я, зун килигзава телевизордиз, ну. Заз ара арада кваза, куьне тухузвай патриотический воспитаниедин кӀвалах. Гьа кӀвалахда куь рикӀ гьикӀ хьанвайди? Гьа кӀвалах гьикӀ тирни, 75-летие жезва, мо, Победадин. Ингье Абдулким муаллим шегьид я, за адаз лагьана, я муаллим, мне неудобно, и чи памятник кӀан дуьз акъвазнавач лагьана. Чухсагъул гьада касди лагьана хьи, давай, возьми за это дело, я тоже помогу. Мали аялар труд тарсар ракъуз, бедрейралди гьа чка чна дуьзарна сифтедиз. Ахпа гьаниз рубдиз тун за зенг гана Умар Шамсудиновичаз, и чи главадиз заместитель, гьадаз чӀулав ругни кьана, гьа ругни чукурна. Ахпа чна къачуна гьаниз газонная трава, сквер, гьабур акурна. Ахпа лагьана за, раз 75-летие чна кьван зегьмет чӀугур, Абдулкемал, лагьана за, чна фена Волгоградда, лагьана за, созвонимся туда, чна ихьтин патриотический ихьтин са вуч. Абдулкемалдиз арада кӀвалахарни акъатна, идавай икӀ вучиз хьанач. За зи юлдашдиз лагьана, за ван зун Волгограддиз фида, зун къведа лагьана, вакӀи-кӀвале хьана, ана ракъун жедач лагьана. Чна зенг гун сифтеда гьаниз, администрациядиз, гьабур лагьана хьи, чаз лагьана хьи, у нас сильно занято, вот перед 9 маем там сильно загружено. 5 числа приезжайте, лагьана. Мы вас встретим, мы вас проведём, почётный огонь мы оттуда получим, мы вам зажгём вашу лампаду, передадим землю и свидетельство тоже передадим, лагьана. Гьам гваз хтана, чна организовать авуна встреча, зажжение. Гьана дяведа иштиракнавайбуру аялар ама зягьти, ингье абурукай сад я Абдулкемалим я. Абдулкемалим, ахпа мад кьве дишегьли, пуд дишегьли, ахпа и Шихсаид чи Дом культуры директор. Ибур чеб-чпел передаватьна гьа цӀай, чпи зажигатьна тухвана. Ругни чукурна, исятда, по сути дела, чна памятник квез аквада, в каком состоянии. Школадиз къвезвани кӀвалахиз, эврехиз? Обязательно. Амма гьар пакамаз школада алай. Гьакьван рикӀ алайди я, общественник я. Заз лугьуз кӀанзава, гьуьрметлу юлдашар. И кас кесиб хизандай ман. Куьтягьна Дербентский сельскохозяйственный техникум с отличием, красный диплом къачуна. Вичи касни галачиз фена Киевдиз. Киевдиз сельскохозяйственный академиядиз гьахьна. Вадал гахкана, са экзамен вахтунда порядок гьахьтин тир. Вадал гахканани, красный диплом авани, акатзавай тир. Акатна. КӀелна, куьтягьна. Вири вадар аваз. Къачуна красный диплом, сельскохозяйственный академия куьтягьна. Агрономия специальностьдин. Ихьтин агроном. Квез чизва и чи патара гьикӀ институтриз гьахьзаватӀа, за лугьудач подробности. Куьн зи гъавурда гьатзава, гьикӀ гьатзавай тир институтриз. ГьикӀ медалар къачун патал муаллимри кхьиз кӀвалахар, муькуь медалар гьакӀ акатайни са гузвай тушир, муаллимри кхьена. Заз чиз гьакӀ авай тир, вун тӀа заз музаз. Точно заз лугьуз жеч. Ида Дербент сельскохозяйственный техникум вичи кьиле вири вадариз гахкана, гьа чкаяр куьтягьна. Им хъсан специалист, вучиз ида потенциал ишлемишзавач чи районда. Ихьтин агроном гьина жагъиди? Ценный кадр. Ва амма потенциал гьала заз приглашенияр авазва. Вот. Но за откажусь по состоянию здоровья взять. Уже 67 лет. Хьурай 60, гзаф я. Да, но искренне, надо думать о себе. Уже гадайриз вичибур кӀвалахар авазва, чпи хизанар авазва. Надо о себе думать, о своём здоровье. Все кӀвалахарни, рекомендация, подсказка, любой чкадиз за фена рекомендация гузвайди. Любой чкадиз лугьузвайди, за важдай очный. Вот, даже Абдулкемал муаллимдизни, это вопрос лугьуда, кстати, муаллим, да, он тоже поддерживает, да. Хотя я не педагог, я в других вопросах, да, по хозяйственным вопросам и так далее. Вот. Теперь гьар исятда понедельник къайда хкажзавайди ман. Каждый понедельник. Мы вместе поднимаем всегда это, участь. Всегда его, если один гягь учим, всегда помогаю. Любой вопрос, пожалуйста, я всегда ему иду навстречу. Потому что это он, за лугьузвайди, учитель, это второй отец своих детей, наших детей, да. Он воспитывает наших детей. Во всём надо помогать. Чухсагъул, агалкьунар гьакӀ генани, куь инсанар чи лезги халкьдиз герек жезвайди я. Аялар тербияламишна кӀанзавайди, дуьз рекье тун кӀанзавайди я. Исятда чна дуьз рекье туна хьи, нормальный инсанар хкатда. Гьабур дуьз рекье жезвайбур куьн я. Куь хьтин инсанар, куь хьтин кьегьалар авайла, абур дуьз рекье жеда. КӀвалахда зун уверен я. Чухсагъул. биологических наук Джаханов Альберт, кандидат биологических наук Шабанов Мурза. Биологар гзаф я. Биологар абурал рикӀ алайди я. Им полковник юстиции Украины. Им руш чи хуьре, Зульфира Рамазановна, кандидат, исятда доцент биологических наук. Гьаман биолог. Да, Махачкъала кӀвалахзава университетда. Батов, тоже кандидат биологических наук. Нет, сельскохозяйственных. Сельскохозяйственных наук. Сельскохозяйственных наук. Им чи главный инженер тир. Главный инженер, да, Дербентда, электроцентре главный инженер. Вот. Это в военной, этот, трибунале работал, Тарверди. Город Перми. Этот, в Перми работал. Прокуратура. Он и в Украине. Судья апелляционного суда Одесского военного округа. Перми. Вот, кто? Ну, им чаз малум Загьиди стха я, им тракторист яз, заслуженный тракторист РСФСР, механизатор РСФСР. Вот, кавалер ордена Трудового орден Трудового Красного Знамени, там, соцсоревнованийри, ам победитель. Ну, им Дербентдиз хьайи Шахбаз Абдуллаевич, зи буба я. Вот, до 46-го года там остался, в Берлине. 39-й призывать авурди я? Карьера бул хьана. Ахпа 6 лагьай йиса ноябрдиз хтайди я. Им чи сифте директор я, вини хуьре заведующий тир, начальный класс, им ахпа, ингье пуд класс сифте. Своими усилиями, ингье пуд класс. Вот так он поступил, в конце уже сюда. Ну, им Муталиб стха я, Сулейман, Каспийский министр здравоохранения, значит, майор. Ну, и вообще, са пай, вири, конечно, охватить жезвач, вот, къалурди жезвач. Ина и кабинет, ну, диде чӀалал. ЧӀехи хьайила вун вуж хьана кӀанзава? Армиядиз, офицер хьана кӀанзава? Чи дахдиз кӀвалахар. Дахдиз кӀвалахар? А, да, предприниматель. Предприниматель? Молодец. Ваз вуч хьана кӀанзава? Доктор. Доктор, я гъил, гьаман хъсан кӀвалах. Ваз вуч хьана кӀанзава? Лётчик. Лётчик, ой, молодец, молодец. Молодец, молодец. Ваз вуч хьана кӀанзава квез? Доктор. Доктор, молодец, молодец. Ваз? Обычный кӀвалах. Обычный кӀвалах? КӀвале чна устӀар хьана кӀанзава? Молодец. Гьа кӀвалахни кӀанзава, гьа кӀвалах я. Ваз вуч хьана кӀанзава? Доктор. Доктор. Полицейский. Полицейский, я гъил. Это моё. Вазни молодец хьана. Ваз? Учитель. Учитель, я гъил, молодец. Хъсан кӀвалах я. Квез? Художник. Молодец, умница. Ваз? Милиция. Милиция, полицейский хьана кӀанзава. Я гъил. Гьуьрметлу тамашачияр, чун атанва НуьцӀуьгъри хуьруьн обелискдал, анал махсус стхади цуьквер эцигун паталди. И обелиск эцигнавайди я 1967 йисуз. Сад лагьай обелиск я чи районда. Сифтени сифте чи районда, чи хуьре эцигнавайди обелиск. Вот, Муса и Мемед, рагьмет хьуй абур, устӀарар тир, абур кьве устӀарвал авуна хьиз эцигнавайди я ам обелиск. Значит, има Аслан беге совет хьайи, адеда чи советдин девирда, чи Сефербегов Аслан беге ина гранитный плита тунва, ина вири дяведиз фейибуру, дяведай хтайбуру, виридан пудкъанни цӀусад касдин тӀварар ава. Вот за виликдай лагьайвал, абурукай сагъ-саламат яз хуьруьз агакьайди 25 кас я. Абуру чун паталди чанар гана, телеф хьана, чпин жегьил уьмуьр пуч авуна, чаз и абад азад девир гун паталди. И плита чна эцигнавайди я, има Загьиди стхади. Им копия, чаз гайи свидетельстводи. Чка вири гьада вичи галкӀайни ва, ну, поливной установкаяр гьада эцигнавайди я, вязни гузвайди я. Вири кӀвалахри, михьивални, вири гьада вичи школадини адаз вифа вахтунда учитель подшефный, ам чи школади и обелиск, анал чна тарар, уни кӀелеяр, ибур вири достопримечательностар, абур школади къаюмдик квайди я. А касди вичивай жедай хъсандиз куьмекар чаз гузва кардиз, заз чухсагъул лугьуз кӀанзава кардин патахъай. Не, и цӀай ятӀа, гьада гьикӀ зегьмет чӀугунатӀа. Амма фена Волгоградда михьи цӀай хкана, исятда чна ам эстафета яз и дяведин иштиракчийри, дяведа хьайибурун тухум-тагъайрив передаватьзава, фейи йисуз зал гвай тир, исятда Шихсаид, Дом культурыдин директор, гьадав гва а цӀай эстафетани, а Рубиневай чалта, абур чна хуьзвайди я, и цӀай гьикӀ хуьзватӀа, гьа цӀай чна гьакӀ хуьзва на вечные времена. Им как эстафета, волгоградская эстафета чна кьабулнава. И передаётся пока. Атанва мугьманар я. Я полковник, был полковник в отставке. Зун гзаф шад я ихьтин обелиск куь хуьре хьунал. И кӀвалах икӀ арадиз акъатун патал Загьидин стхади еке зегьмет чӀугунва. Алай вахтунда ам и цуьквериз килигзава. Загьидин стха, чухсагъул квез чи патай. Чан сагъ хьуй ваз. И Аллагьди яргъи уьмуьр гурай ваз. Салам алейкум. Дом культурыдин директор я, Шихсаид. Ну, и вири хьиз битӀар кьунвай тир. Са кӀел зун, передин. Да. Эстафета гьа касдив. ЦӀайни, Рубиневай чалтани. 9 майдиз гила. Гьа, 9 майдиз. ЦӀийи цӀай, и мадам. Сара, сара, чухсагъул. родовой породы всероссийского значения, платан восточный. Возраст 360 лет. Вот за моей спиной этот платан. Да. Такие вот дела. Здесь мы поменяли машину, сейчас едем в каньон. Са пад дагъ я, са пад дере, цӀаярин чи къадим Алпан, гьар са жуьре нямет авай, вуч ширин я диде ватан. Диде ватан Лезгистан, за руса чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за руса чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за руса чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за руса чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан. Всё, лап интересный чкаяр ава гьахьна. Диде ватан Лезгистан, за руса чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, за руса чан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара алахьзава, Самур вацӀар акахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал кьван. Диде ватан Лезгистан, за руса чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Ах, Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи ватан Лезгистан. Тут одна красота, я вам скажу сразу. О, какие горы. Вот это да. Смотри. Всем привет. И къванерин арара килига, яна абур хкар. Квез аквазвани? Гьа хкарани ахсаджалда авуниниз, авунин авайдалда чӀуру чӀужер, гьабуру авунвайдалда мукар, виртӀер. Гьа виртӀер гьана авузвайдалда гьабуру. Гьа икӀ рагариз хкар яна. фагьум авурла, четин кӀвалах я ма. Ина ахпа зутиндаз. Кьакьан дагъларин, гуьзел багъларин, уьмуьрлух девлет хьанва заз и чил. Кьакьан дагъларин, гуьзел багъларин, уьмуьрлух девлет хьанва заз и чил. Асил чӀаларин, гуьзел халкьарин, алемда гьуьрмет гъанва заз и чил. Асил чӀаларин, гуьзел халкьарин, алемда гьуьрмет хьанва заз и чил. Сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Сагърай лезги чил, гьей, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Тарихда дерин тунва на гелер, Шагьдагъни Шалбуз, Куьре ви чилер. Тарихда дерин тунва на гелер, Шагьдагъни Шалбуз, Куьре ви чилер. Самур мацӀувай сари ви дерелер, чара тежервал хьанва заз и чил. Самур мацӀувай сари ви дерелер, чара тежервал хьанва заз и чил. Сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Сагърай лезги чил, гьей, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Во-первых, здравствуйте, да? Здравствуйте, вот, здравствуйте, да. Мы вообще живём уже здесь 5 лет. Приехали мы, конечно, с Мурманска, с севера. Кто не знает, это север, это Кольский полуостров на самом верху. То есть мы с самого верха России перебрались на, можно сказать, самую южную точку России. Ну, конечно, здесь очень нравится, очень красивые места, да, как возьмём там самую популярную у нас Сулакский каньон, там Гамсута и всё такое. Эти места мы уже все объездили. А вот такие вот места, вот как вот этот вот, как правильно? Ущелье. Ущелье, да. Каньон тоже. Каньон, да. Каньон, да. Вот такие места мы очень редко попадаем, потому что кто-то расскажет, там есть лес такой. Мы, хоп, выходной появился, мы собрались, поехали с ней, как досуг провести. Вот. Что ещё? Да, что ещё сказать? Конечно, нравится всё. Кавказ вообще дело очень прекрасное, и горы, и воздух, и вот эта вот вся природа, она прекрасная очень, да. Да. Мы родились в Мурманске, жили там, выросли там, приехали здесь, сейчас в Дербенте живём. Сейчас в Дербенте живём, А как вы сюда попали? С кем вы попали? Ну, мы по работе, скажем так, да, сюда нас отправили, и мы здесь живём. А так вообще Мурманск надо, вы знаете, вот, в каждом регионе, в каждом городе России есть свои прекрасные места. В каждом. Вот, например, взять Карачаево-Черкесию, да, ну это тоже Кавказ, но там совершенно другая природа, там Кабардино-Балкария, возьмём там центр России, вот каждый уголок, в том числе и северный край, он вот исключительная природа, таких нет. И так же, как и здесь. Здесь прям побывать прекрасно. Поэтому все ездим по России, у нас настолько большая страна, не нужны никакие заграницы. Соглашусь полностью. Огромное спасибо. Тарихда дерин тунва на гелер, Шагьдагъни Шалбуз, Куьре ви чилер. Тарихда дерин тунва на гелер, Шагьдагъни Шалбуз, Куьре ви чилер. Самур мацӀувай сари ви дерелер, чара тежервал хьанва заз и чил. Самур мацӀувай сари ви дерелер, чара тежервал хьанва заз и чил. Сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил, сагърай лезги чил, гьей, сагърай лезги чил, зи хайи зи ватан, сагърай лезги чил. Уьтквем рухвайри эмир гана. Гьуьрметлу юлдашар, къенин чна акъудзавай ролик акъудун патал чаз финансовый куьмек гузвайди вуч Архитрин хуьряй тир, Хивский райондин бизнесмен Эмирагаев Альберт Магомедович. Вичин чан сагъ хьуй. Сейчас мы поднимемся к башне. Уьтквем рухвайри эмир гана ваз, Магьамед Ярагъви багърибуруз наз, Саидан тесниф чуьнгуьрдин аваз, эмир хьиз мугьман хьанва заз и чил. Саидан тесниф чуьнгуьрдин аваз, эмир хьиз мугьман хьанва заз и чил. Сагьид, хъсан са кьве ихтилат ийида башнядикай. И башня, и археологри лагьайвал, 16 векдиз эцигнавайди я и башня. Как сторожевая боевая башня. И башня эцигдай вахтунда ина поселение аваз хьанвайди я, хуьр яз. ГьакӀ и башняди сигнальный башня яз, къведайла душман, къведайла, сигнал гуз. 2015 годдиз им реставрировать авуна. Вот, Дербентдин отмечатьдайла 2000-летие гьа вахтунда. Вот, Имам Замудинович Яралиева. Вот, ихьтин башня авуна гьа под эту программу кутуна, реконструкция авунвайди я и башня. Вот. Гила ингье къвез туристар къвезва, вот, килигзава, ихьтин исторический ценность авай башня я. Вот. Къенез фин гьидан чун? Къенез фин жезва. Къван ина хкажна ахпа аналди. Да, гьана икӀ. Фена гьа икӀ, ну, гьанал биз ичӀе, ну. А, къван ина аналди. Крыша. Так, ина грара амач. Чканва. Михьи шагьвар авахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал. Михьи шагьвар алахьзава, цуькверин пара какзава, Самур вацӀар авахьзава, Шагьдагъдилай Каспидал. Диде ватан Лезгистан, сагъ са чан Лезгистан. Диде ватан Лезгистан, сагъ са чан Лезгистан. Ахь Лезгистан, Лезгистан, диде ватан Лезгистан. Чан Лезгистан, Лезгистан, хайи макан Лезгистан. Гуьлгъа Агаевна, квез гьикӀ акуна чи къенин маршрут, и патар гьикӀ акуна квез? Абузар, заз куьне къвез кӀанзавай тушир кӀваляй. Ну, атана зун пашман хьанач, гзаф шад хьана. Хуьрни гзаф, и нуьцӀуьгъар, экенар, хъсандиз акуна заз, и водопадар, и ущельяр, школа, Абдулгьаким муаллим, хъсан чун встречать авуна Загьидин галаз. Хъсан школани хъсан аялар патагни фена, учительницаяр патагни фена, вири хъсан ачух, хъсан инсанар тирди зун убедиться хьана. Зун исятда багьа тахьан гьаятдиз атанва, идан юкьван гуьзел гьаятар туькӀуьрна чи цуьквер цанва. Хуьр гзаф, ну, иски зданияр аватӀани, чир жез инсанар зегьмет чӀугвадай хъсан инсанар тирди, хъсан багълар кутунва, хъсан тӀебиат ава, хъсан къайи ятар ава. И багълар кутун, багълар кӀвалахзавай инсанарни ава лагьайла, конечно, багълар кутунвай чи Имам Музамудиновичазни чухсагъул, конечно, халкьдиз кӀвалах гузва, пул гузва, яшайиш артух жезва. Мадни авадан хьуй, за чир гьалда и гьаваяр, и багълар чӀехи хьайила, генани гуьрчег жеда, гуьзел жеда, авадан жеда. Мадни авадан хьурай, я Аллагь, хъсан и дявеярни куьтягь хьана, и спецоперациярни, гьар са чи гьанавай кьегьал игитдиз хтана. И хуьрерни чи лезги авадан хьурай, я Аллагь, берекатлу хьурай, сагърай, гележег ислягьвилелди, берекатлувилелди яшамиш хьурай зи лезги халкь. Сагърай куьн вири, я Аллагь. Чан сагъ хьуй, Аллагь рази хьуй.